Kali ini ta mo makang es krim di Affogato Elegato. Bapa sombayang tolong, ini depe es krim, apalagi yang ini yang ada pake kacang kawangkoan. Sadap skali, langsung jo torang ka sana. Kali ini kita ada di tempat Affogato Elegato. Tempat ini yang punya Kelly dan Diego, Diego Kelly. Ya, di sini ada kopi, tapi yang paling berkesan dari tempat ini adalah es krimnya, ya. Karena depe es krim, aduh, sadap skali. Kenapa kita bilang sadap? Karena tadi maitua kemarin so datang ada rasa sadap. Tapi kali ini kita bikin video khusus untuk merasa semua, semua tong merasa deh. Dua tiga lah yang kita rasa ya, karena doi kakinya sampe doi, karena panitia menyediakan dana sedikit, ya Tes? Iya. Betul. Nah, tidak perlu berlama-lama, langsung kita torang ka dalam karena depe tampa ini masih baru. Bobou cat, masih fresh pokoknya, langsung tong ka dalam. Boleh kameramen? Halo, Kak. Es krim, sorry. Es krim di sini ada kan? Iya. Mau yang ukuran apa, Kak? Ada di ukuran apa-apa? Ada small, medium, sama large. Kalau yang small bisa mix dua rasa, medium sama large bisa mix tiga rasa. Medium deng large bisa mix tiga rasa. Iya. Makan es? Es krim mana? Medium, large? Medium. Yang medium jo dua. Dua, ada lagi? Ah, itu jo dulu. Di sini ada rasa apa-apa? Ini, Kak, nanti rasanya ada di sebelah sini. Depe rasa yang ada tuh yang kacang-kacang kawangkoan. Yang mana? Caramel peanut. Ini yang dari kacang kawangkoan tuh ini tuh? Oke, kalau begitu ini jo. Sama apa lagi? Dia bisa mix tiga rasa. Dia mix tiga rasa berarti. Karena ada flavor baru, markisa sama matcha. Yang ini rasa apa ini? Ini yang coffee Cadbury. Coffee Cadbury. Kalau yang ini? Kalau yang ini yang rum raisin yang ada kandungan alkohol. Ada alkohol ini? Iya. Ih, Des, ada alkohol, Des. Kong? Kong? Yang ini? Kalau ini yang dark black. Ini? Itu minty chewy. Ini? Ini yang Lotus Biscoff. Lotus Biscoff. Oh, ini yang, oh, rupa tuh Biscoff di apa sana? Oh, caramel. Ini apa tuh? Rum raisin. Rasa apa tuh? Yang ada kandungan alkohol. Oh, ya. Jangan, kita so nimau alkohol. Ini, ini, ini. Lotus, ini dengan peanut, sama apa lagi? Dua itu jo. Dua itu. Sama Lotus Biscoff ya, Kak? Iya. Oke. Siap. Yang satu lagi mau rasa apa? Des, rasa apa, Kak, Des? Ini rasa yang pertama ya. Apa tuh? Coklat. Oh, ini bagian coklat ini. Wah, sedap sekali ya. Kalau ngoni kepo, boleh ngoni pigi depe Instagram. Depe Instagram nanti kita tag di caption. Luar biasa sadap ya. Pas deng cuaca deh sebenarnya. Ini es krim ini, by the way, beking sandiri loh. Beking sandiri. Ngoni kira gampang biking es? Karena biking es itu, depe tahap-tahap satu. Ngoni perlu terigu. Bukannya doi. Butuh doi dong. Ini depe coklat yang Belgian ini. Ralat kalau kita salah ya, karena kita so lupa. Depe nama ini Belgian coklat. Mar jujur ini sadap. Ngana se baku campur deng vanila, lebe sadap. Kita kase rekomendasikan pa ngoni coklat deng vanila. Ngoni pesan yang medium. Tisu kase banya, karena mo jadi rupa anak-anak ngoni kalau belepotan deng coklat. Next, ini ta pe rasa paling favorit. Kita kamari terakhir itu minggu lalu, kong kita rasa ini tuh Biscoff, apa tuh? Iya, Biscoff. Biscoff tuh. Biskop ini enak, enak. Tapi ini enak. Tapi kita sarankan pa ngoni, ngoni pesan yang ini. Yang ada depe kacang, dang kong dorang pake di sana kacang kawangkoan. Yang ini. Dorang pake di sana kacang kawangkoan. Nah. Des, tak nyala lawan, Des. Enak sekali. The best ini kacang. Kita jamin. Kita pertaruhkan ta pe nama. Ngoni rasa yang di kacang ini, kalu nyanda sadap, kita tanggung jawab. Sadap skali. Tergantung. Wah. Jadi bagitu jo ta pe video. Kalu ngoni mo suka apa gitu, pesan-pesan es krim, datang jo kamari. Dia pe tempat di Malalayang, ya. Depe lokasi di baku muka deng Alfamidi Malalayang sana, ya. Sana Alfamidi Malalayang. So da terlihat sini gelato, apa ini, apa? Affogato Gelato and Cafe. Eh? Affogato by Elegato. Affogato by Elegato toh? Ah. Datang kamari. Karena memang sadap skali. Oke? Oh, by the way, yang punya ini Diego dan Kelly yang punya ini. TikTokers dorang. Jago skali. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Dadah.